Uh. Ah. Pait ini. Buat ini buat tayo yak. Single ta. Way bukir na to. Way mo text na to. Way mo ingon nga. Good morning, mahal. Good morning, baby. Good morning, love. Salad pa na dihang. Mananapa na. Ulay mo yan. Ulay joy mo. Kuan. Mo text. Or mo tawag. Kumusta na ka? Ikauna ka. Paita gini. Single ta. Pagin tayo. Kuan aneh. Ibog ko aneh. Saan mo rin ako pagpanguyab na? Wak po ko gipanguyab ba? Gisindan og heart anang Facebook. I-PM na kong heart. Gisin raman noon. Mo pa isindan og heart. Gisin ra po. Sila gulahon lang nga nagkakir nila. Careless whisper. Mayroon po anong may uyab mo talagang kuput-kuput ka mo. Wow! Nalitit, atos daing lugar. Maniman, inikot sa bulsa, way makuot. Ingon lang kayo. Ikaw lang siya palit lang ha? Bibi ha? Pigado gini ako. Pigado gini kay kurot. Ikaw sarang kay susunod. Ako na po ha? Kapahita na kimtayan. Gimingaw dito anak. Karon, zero balance yun. Diatay nito eh. Lanan lang tagputot anay. Hala naman. Hala naman love life ko eh. Magulat rata. In God's will. Wow. I believe in destiny. Ay, orang na akong buhat. I believe I can fly so high. Magluag na ko. Apit na gabi eh. Sapan ko ano yung kung mamang wak pa nilungag. Sige. Kimot-kimot ano eh. Tulog ko.